Tiba-tiba saja kau menghilang. Apa kau kira dipermainkan rindu itu menyenangkan? Apa yang ada di kepalamu saat aku mencari dan kamu seolah tidak mau tahu? Apa khawatirku bukan lagi pedulimu? Apa patah hatiku bukan lagi resahmu? Kita tidak sedang bermain-main, namun kau seolah mempermainkan apa yang kutitipkan padamu. Sesuatu yang kadang tidak sempat terucap lewat kata, tapi selalu terselip dalam doa. Sesuatu yang kadang tidak mampu dibedakan suara, tetapi selalu tidak bisa dipungkiri mata. Jangan jauh-jauh, aku manusia yang patuh pada butuh. Aku membutuhkanmu.